Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Masra Mark Romy di e hari a proyekti fu granlanti fu bow oso, hori wan pristeri fu den wroko di psa de gi presidenti Chandrika Persat Santokhi, di nomonomo wani sabi efu den teki a programa disi seriusu. A pristeri di masra Romy hori sori taki na so a de. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a winsi san e psa, a Sranan folku mus man abi wan tanpe di den kan pai èn pe den kan libi switi na ini. Granlanti e tan sori na tapu taki stroom di ibri dei un e kon broiki, un no musu fermorsu. Disi owktu kon na fesi baka freida di psa de, di wan konmakandra ben de fu granlanti tiriman, leki fa un sabi en moro bun leki regeringsvergadering, pe prenspari bosroiti teki, te un e taki abra a sponsor di lanti e sponsor mofinawan a subsidi sobun. Granlanti sidon a tafra freida di psa de nanga EBS, ma owktu a wroko anu di den kari Energieautoriteit Suriname fu gi a tori disi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di ben de na unu birtikondre Guyana, ben de di den ben opo a orga di sa tyari a nen Suriname Guyana Chamber of Commerce. Presidenti Chandrika Persat Santokhi na a okasi disi go a mofotu èn a taki Sranan nanga Guyana mus sorgu taki den hari nofo moni kon ini a kondre fu seti proyekti, ma owktu bisnis den pusu en go moro hei. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.